Dekí óra báiya, tor cóir dóri dhúki zagói. Ei, tuáñra gol goli zogói bazi. Ei, ei, na, na. Age mitin ar kol de, noóile guli mari félai buli. E fua uwa góre guccí diya asé ki nái, ene hoi no fare bóle, hoi no fare. Hámela óiye de ere. E fua uwa dái dóri mura goille, mura mura aite, aite, aite ere. Assalamu alaikum. Aijja 25 tarík, 5 mac, 2024. Aijja agilam boi onora muntun kessú mosibotor hóbor ar kessú ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí yíanottún Arkanor mazé bicí nazuk larái solér Mog loiyóre añára Ruáingga pablik loi. Honó larái solédde noó, añárar pablikore mari fúrai féledde. Tóile kessú kessú báiyaindóre híntun ei zarfarar mazé tará liza liza eri kessú kessú sásamana aná de héndilla dahá zar, kintu zarfarar mazé taré zaite no de aijjó. Toi ar Bangladecór kemor mazé onora dekór, Bangladec kem azad ói giyé goi, azad ói zar goi. Tóile azad gorí félate ar bec deri no laibo, tará túra hom thaim diyé, 1 macor bútore Bangladec kem añára azad gorí félaiyum. Azad hondilla goríbo de hotá nái, fura de félaibo de. Zeén naki giyói de hailla ei bazar ekkán fura de félaiyé. Hétara héçe átiyar loiyóre nil nilire hoódde, mane añára kem kúb hom thaimor bútore azad gorí félaiyum, ekkán gór bad no rakíyum, ekkán kem háli no rakíyum, sáf gorí añára fura de félaiyum. Toi hénko hénko gorí tará rasta rasta neli háñker. Toi arekkán hoiyúm de, uggúa báiye Busidongottún bicí ocánti gorí uggúa báiye ekkán rekód loiyóre ekkán fotó loi dhafáiye. E rekódtán ekkán gorí fúna dito óiye, e bái uwa bóle, híntu Busidongottún larái ói gorédde, híntu maramari gorédde, híntu dái fare fare Bangladec foijjonto foóñiccé. Tóile héçe uggúa Bangladecór uggúa bóine, uggúa maiyafua manúic, hé uggúa lot faiyé, lot faiyére dhaktarhánar mazé hom bótti goijjé. E bái uwar egana guccí bóle héçe Bangladecór mazé ehón tuai no far. Toi híanolla bóli e bidiyó, e rekódtán ke fúna zadde, fotó dahár. Onora e bái uwar egana guccí ar faijja aijja zodi kéndilla táko de óile tuaiyóre dóri faribá. Aññí onoráre, aññí honóttu aró onoráre aññí kilippan fúnai. Kilippan mazé bicí cúndor gorí hoiyé, sinno diyé bicí cúndor gorí. Toi onorá tuai faiba ar fotó yó dhákottu dekó diyé aniriya. Aññí rekód onoráre fúnai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maka sábet sibiti jundiya. E sóbi gán fua óilde Busidongor Aliyongor Lamba Bilor. E fuabar nam óilde Muhammad Saleh, bafor nam óilde Enamullah, maar nam óilde Anwar Begom. E fua uwa góre guccí diya asé ki nái, ene hoi no fare bóle, hoi no fare. Hámela óiye de ere. E fua uwa dái dóri mura goille, mura mura aite, aite, aite ere Bangladecór mazé uggúa Bangili maiyafuar ere zongolor mazé guru soradde ere Bangili maiyafua uggúa bóle zongolor mazé lot faiyé. Lot fanor baade ziyán gozzon diya hoó de ere Bangale gozzon diya de honna nai, honna fai. E uggúa gozzon diya maiyafua lot faiyé ere hasfatal mazé bótti goijjé diya. Ei ekká hotá aros goijjí, sóbi só onorá gurúfot tulí diyum. E fua uwa zodi attiyo sózon Baluháli kempor mazé uggúa maiyafua bóin asé bóle. Ete no siní, yar agottú e fúinnilde, Bormát táite fúinnilde. Te íbar uggúa honó attiyo sózon tákto dekíle fua uwar hóbor gán loiyóre. Ehón Bangili maiyafua óibo ye. Eçé sódor hasfatal mazé bótti goijjé íbar uggúa egana attiyo sózon tuar. Tuar hásiyote toi íba nize bazaite ere bótti goráiye, e fua uwa yar egana guccí tuar. Ze honó maincé zodi sinódde dekíle, e fua íba ehón sódor hasfatalor mazé bótti asé, bullút, gaar mazé bullút goijjé, tar zonno nela, te hailiya raikka goille gazi. Onorá hone buaccán fúni, e fua uwar sóbi só buaccán loiyóre. Zeddún gurúf ókkol asé, inor mazé nocor gorí bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor báiyain, onora fúni faijjó né? E bái uwar ocántir hóbor, e bái uwaye guli háiye, gattú aijjó guli nela no fele. Tóile toó maiyafua uwaye dhaktarhánar mazé bótti goijjé, héndilla egana guccí lager, ebare dabai goríbolla. Yíanolla bóli bái uwaye bicí aros goijjé, onoráre ei rekódta fúnaibolla. Toi añí fúna di, onorá zeddúr faro héddur kucíc gorí gorí ar egana utti faijja faijja tákile tuaiyóre báiware modot goríba buli añár torfóttu yián onorár hañsé aros. Tóile mor báiyain, ehón hoói Bangladecór kemor babote. Bangladecór kemor mazé endilla manúicoré zulúm gorér, hoibálla címa nái, onorá beggúne hoi faro, añí nize hoi fari. Toóu yián bar bar tulí kiyólla ana forer hoilé, ítarattún ek mac Ruáingga beggúnoré thaim diyé dé, añára kem guñça fóta gorí félaiyum, kem guñça zali de félaiyum, héen hoiyóre hétara, tará tonzimottún hotá ókkol tulér. Eén óile mor báiyain, añáráttu bicí úñciyar ówa foribó, ze zagar mazé náki añárár bolloke bolloke 10 zon, fañs zon fara tákito, héçe 50 zonor dóre táka foribó, bolke fottí zon foti foti fara táka foribó ela. Kiyá añárar dec honókka dá ílla no óite añárar decór mazé zaiyum keéngorí. Toi etará bola zuri, tará hodún hé decór hókumot loiyóre hodún plan gorí, añáráre óde óde agor dóil honó kessú sára, zeén niki 78-or mazé, 91 mazé endilla dá diya óilde thaimor mazé dón, añára hé durumma kessú sára añáráttu zaga foijjíl. Yíayo tará Bangladecór hókumot loi cóo, ítara uggúa plan gorí, Bormar hókumot loi plan gorí, añáráre óde óde kessú sára Bormar mazé duñra dibolla tarár uggúa plan. Eén óile tará de honó hókumot hísabe kessú gorí no farer hísabe, añárar kessú manúic thiañ loi kini loi, yátoba añárar gine taráre thiañ loi kini Ruáinggare hodún zulúm goríbar rasta. Ó mor bazi ókkol, aijja uggúa báiye bídibi foóñsaiye, óde óde endilla fiskol tiskol, háttus fiskol, gasór fiskol hodún asé de, híinire luwa loire añára gura fuainde kála de híinor dóil. Cíkka dadewa, híin uggúa uggúa átot loi, faijja thiañre boker de. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá ekkána gorí bídibi gán só, sailé ó bazi ókkol, bicí ocánti lage, mogor añáttu háñce nái. Iín loire maincóre dóñk lagar de, ítalla ano faijja thiañ candal loi marer de koum iínoré. Kemor bidiyan de loçí loi marer de, walla hoóidde, uggúa loçí loire ekzon maincé héndilla hé átiyar olaré 50 zonore mari faribó. Híin átiyar no. Ó mor Ruáingga zati ókkol, tuáñra ziínoré átiyar buli dháre dhorai muntú no zó, híin átiyar no. Híin hodún barot fúça dua, dece bidece idor mazé uggúa gultha fúça dua, héndilla gultha, gultha híin ó, eçé añára fúça becór mazé, híin maincór gat bazile héndilla cítka cítka furi zagói. Iín guli no, iín gultha. Dhus gorí fúçe na, cína cítka gorí zai. Ó mor bazi ókkol, tuáñrar ki loi dóñk lagar diya? Onorá ekkána gorí bídibi gán só mor báiyain, aijjar bídibi, aijja binná tará neeli gorí maincóre dóñk lagar diya híin. Onoráre añí bídibi gán dahái, dahá goittó diyé. Onorá beggín dhukón goi, dari kotha bái ar. Beggín otha bái ar. Sorasori dhukí zagói. Ei, tuáñra gol goli zao goi, bazi. Ei, ei, na, na. Age mitin ar kol de, noile guli mari felai buli. Itara ar kemp bái maincóre kessú no goittó mana goijjé. Hamala gore, noile sir, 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 100 moto bel name, sir. Eto de ke Nurul Afar bolok, sir. Eto pura sir, sir. Zaitam ba? Zaitam. Hudu zaitam? Tengoro nodi kon niki? Zai bole hudu. Ó mor maa boináin, tuáñra dhor de, lasor mazé uggúa maiyafua engori de deikkó né. Ó bazi, itará no dekón niki, itará aiccé, itará ki ekká tholer, héen hoódde. Dhorar de. Ó mor bazi ókkol, ó mor maa boináin, tuáñra dhoror kiyá? Tuáñra beçiyain zodi ke uggúa loçí loiyóre ekkán dhouwa, camic loiyóre neelile don, híine dhor óibo, híin guli no. Híin loi manúic marile manúic no more. Ekkána gorí, tuáñra decit bát fá dibar somot ekkána decit fure de. Hé dur né, cík gorí ekká furi furibo né, gaa mazé sinna mazé zom gorí ekkán sam zaiboi. Hé dur, añára 12 fúra de nile, are onorá gura fuainde 12 fúra de no dekó. Híin loi onorá dóñr lagei rahá fele diya. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain. Híte uite ki hoó no fúnor, añí guli maijjum buli hoó, telifón goittó bóle haré. Guli mari mari felaiyum buli hoó, en goddé. Hó Ó bazi ze hángam. Étara guli mariyóre kessú honíkiyóre luksán gorí nofaribó, luksán nogoríbou. Kintu hétara uán faribóu, zennán niki tará kemp fura de féler. Kemp fura de féler de hán agagura faribóu. Kiyá? Sur goríyóre uggúa sóli loiyóre zuti zuti zaiyóre bóra gorí oin dóra diya, ba targátte dái ói. Eçé ekkada kemp fura dile bi hom gorí óileyo cót decót gór furi zagói. Mane añár koumoré yián luksán bái gorí faribóu de. Noóile ítara ki gorí faribóu de? Guli hín loi manúic mari faribóu niki? Ó oinno department mili zodi ke oinno gom átiyar loiyóre maijjé héen hoilé, héçe sína sai ar matá sai, héndilla tolfeçor ottún nagir gujja sai héndilla goríle moribóu deri. Ende biyasá fiskol asé de, gom gom fiskol asé de, hín loiyó don, hára gamma ziyán tiyán tu foile nomore. Ó bazi, ítara zengór dóñr lagar. Hás gorí aññí ónora beggúne zani, añárar decór baár kúle zetará asé, ítara beggúne zani. Añárar Arkanor mazé zenin añárar maa boin ar baf báin asé, beggúnor foran ekkaná gorí cóñço. Kiyá? Hondilla foran cóñço de eggúa hotá nái? Añárar de asé gura halolóti añárar baf maye Mogor dhok lagaiyóre gúnniyaye, Mogor dhok lagaiyóre górottu niyailto no de, yiánolla bóli añárattún guli ola dekíle dhor lage. Sóiyi yián na sóiyi no. Hócca hócca beçainor don uggúa fiskol loi neeliyóre faijja thíyar lorai fare. Kiyá añára dhorai de híinoré. Kintu añárar decór baár kúle ehón zetará asé, tará buzí faijjé de, híin kessú no. Zettún hoijjonto dhoóñr guli loiyóre guli no mare, héttún hoijjonto manúic kessú no. Tuáñr fiskol loiyóre guli sair fór, fañs fór maille don, tuñí barbar mumika zat táki faribá, tuáñr zodi ke matá sai, hansabar gura sai, nagi sai, sína sai, directly no gole héen hoilé. Sína sai foille don, boóut tuñí dóro táki faribá. Mor bazi ókkol itará tuáñrare haça bonduk, haça bonduk, hattus bonduk asé de, híin loiyóre dóñk der de. Acá gorí de añár maa boin ar baf báin onora úñciyar ói zaiba buli. Beci úñciyar ói zaiba buli, tará tuáñra kessú gorí no faribó. Ó de ze lain loi tuáñra marat asó, héndilla marat táko. Tuáñra luksán goittá edire dóri mara cúru goró. Tuáñra kessú gorí no faribó. Acá gorí de hotá yián onora buzí faijjó. Tóile Butidongor mazé ek dhoilla aijja mac hañsar gadde ek dhoilla Moge Ruáingar zulum gorát asé. Ek dhoilla báfe zulum gorér, hétarare thaime thaime bát no der. Ekkán mathal aijje sair fañs zon miliyóre faijja thíyare gíri raikké, guli loi loile guli mari benkor. Ya tuwai tuwai híntun uin dórer. Tuáñr har fua military goille, har egana gucí military goille, tar baade tarare marer. Ó mor bazi ókkol, beci ocánti lager. Endilla nizor koumoré suk dahá zali fúrai féledde, añára kessú gorí no farir. Ó mor baf, mor bóin, onora decór baár kúle zetará asó, añár koumolla sinta fikir goródde. Onora ekkána gorí ekká matá do. Ar mac furai nái, 22 din, 23 din asé kurban aite. Hókkol duniyar mazé zedún musolman Islam dórmo manoi asé, beggúne guru zogorá eri, gurur gusto hái kurban goríbo. Ar Ruáingga koume ki háibo? Ruáinggar gusto Ruáinggaye háibo. Ar kessúye Bormar bútore asé de tará, ítarare Ruáinggar gusto Mog Bormaye háibo. Mor bazi ókkol, mor báin ókkol, bec cómot nái. Ruáinggar thaim boro sáf gorí félai diyé Ruáinggaye. Yala oddúr asé dé. Ze honó kucúre nizor foranná nize basai Allah Allah gorí hondhíla mori zongói. No añára dec faiyum, no añára azadi faiyum, no añára duniya yiánor mazé ze honó kuno zairi cánti faiyum. Añáralla cánti nái. Allah añárar kuallanor mazé cánti diyé duniya yiánor mazé no uçé fara. Acá gorí de onora buzí faijjó. Tóile mor báiyain, añár video biyar zeddúr mazé céc, video biyar fúra hoijjonto fúinno de yíanolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.